Tiprasa, chwngle Tiprasa, hey! Tiprasa, chwngle Tiprasa, yapiri thansa khe himsidi, yapiri thansa khe himsidi, iyang uyang tai ta wansukdi, jotono phaibai sidi. BJP ni bana no romdi, jotono phaibai sidi. O BJP ni bana no romdi. Tiprasa, chwngle Tiprasa, Tiprasa, chwngle Tiprasa. Yapiri thansa khe himsidi, yapiri thansa khe himsidi. Iyang uyang tai ta wansukdi, jotono phaibai sidi. O jadu BJP ni bana no romdi. O kiching song phaibai sidi, o mare song phaibai sidi. O kiching song phaibai sidi, o mare song phaibai sidi. Khorogori nwng sor sidi, khajuo khum nwng ber sidi. BJP bai gwdal sidi, o jadu sorkar swnam sidi. BJP bai gwdal sidi, o jadu sorkar swnam sidi. Hingke chwng tabok oro Tripura ni laibuma, omo tai laibuma swnajagani thang tongo TPF, Tripura People Front ni achuk phangjwk Patal Koina Jamatia tini BJP Tripura Pradesh ni je oro kuthum laima panda o bo gwdalani thangwi tongo. Omo tai khe tini chini bwskango oro phai sok phaijak bangma Kila Bangma ni Bidhan Sabha ni achuk phang omo adong MLA Rampodo Jamatia ni khuktwi chwng chini kok thaisa thani khna lainai. Sir, hingke omo tahai khe borok gwdalmani nwng twma sawani muchung kisa? Belai khe chini borokni bagwi kaha. Tai himale Modi ji jeta sabka saath sabka bikas, hingke sabka prochesta sabka biswas ni madhyome jeta bo sara Bharat borsho no unnoyon khlaini khetre Tripura no hwnkhe bo model state, adorsho rajyo hisabe bo khlai hinwi jaimani naimani. Oro jaga chini borok ni jara ancholik dol tongnai rok borok phai join khlai phaikha khe bo teisa bo mojbut wngnai, chini samung tangthani se bo chanai. Tai himle thangnai 2018 sono bo tei nukjakha. Chini aroni BJP o kebo kwrwi, masa phano MLA kwrwi, MP bo kwrwi. Othocho waisa baino 20 jon, 20 ta ebo ST seat ni bisingo 18 ta chini Modi no romani karone chwngno onek kisu, twi theke panjagwi bibhinno rokom Eklavya Model Residential School 18 ta romani theke arombo khlaiwi nai. Jeta jeta samung nango Tripura ni bangwi nai. Modi ji bo rowi tongo, rowi tongo, tabuk rowi tongo. Hingke tabuk Patal Kanya Jamatia ni bodol je TPF rok, tini borok je decision nawi nai phaimani bono ang belai khe kha kaham yapha sogo, chwng yachak sogo. Tai himale tini songduk ba chini jonojati no songduk dopha pha kaham bibhinno bo hojagwi tongo. Bises khlai Tripura ni chini kungthai bara rokni hamari ni bangwi nai, sikha ni bangwi nai, rwngjak bai sijak khe phwrwngni bangwi nai, Modi ji ni aro sawi nawi nai chwng manai, bibhinno rokom sohojog subida khlaijaknai. Temoni je bidesi ni kok oro tongo, illegal migrant jeta dabi, bo to NRC bo haino Modi ji bai Amit bai sa Delhi o parliament bachai sai tongo, NRC hugai huga hinwi nai, khlainai khlainai hinkhe. Hinkhe bo to ekta bitti bosor bophoro khlaijaknai bo sak thik wngya kho. Agami dino salaiwi nai, court ni madhyome phoisla wngthung, parliament o phoisla wngthung, bo khlaijaknai ta. Bo to sangbidhan ni bising tongya de ba. Jehetu bui onno kuno rajnoitik dol kebo kuno pradhan mantri sahos khlaiya, othocho Modi ji hwnkhe 2014 ni December, 31 December ni pore jara Bharat borsho oboidho bhabe phaisa phai ha phainai, borokno Bharat borsho nagorik hisabe ang grohon khlaiya hinwi bo aro decision nai nalaha CAA phro. 2019 sonni jeta CAA ni phro ta, bo to boni ongo hisabe no wngwi tongo ta. jeta TPF ni dabi ni hisabe wngwi tongo tei bo bahai ni. Kaje thinangni salo chini desh no unnoyon khlaini khetre teibo mojbut chwng wngnai, tabok bo phaimani karone. Hambai. Nono teibo swngnani muchungo omo chini hasteni teibo tabok tini TTAADC hapang chawi tongnai Tipra Motha. Borokno le bahai khe, borok jodi lamsoknai de nwng? Na, chwng to jephano phaikha hwnkhe chwng borokno lamsogo, tam lamsoya wngnai ba. Karon borokni o Greater Tipraland omo to borokni kuno simana se kwrwi Greater Tipraland twma. IPFT chwng le ADC sini khe Tipraland hopha borokni le simana le tongo. Borokni le kuno jaga o ari se kwrwi haikhe sao. Bo to dabi, mane bo jepha dabi khlaimano khlaikha, kintu bo kintu ekdum kwthaiya, chini borokno buka swnamani kwlai tongo, chini borok dopharokno bibranto khlaimani kwlaibo. Kaje jara o Greater Tipraland dabi khlainai phaising attraction wng tongo, borokno ang koyani musugo, bono yakadi, bahai khe unnoyon khlainai, nini mathani bahai khe manai, bono chwng oro khlai lainai, oro phaibai di. Hambai sir no. Hwnkhe omo tai kheno tabok BJP bai IPFT hapang khamani yagulo tabok TPF bo borok bai gwdalani thangwi tongo. Tabok chwng oro dangsa, dangsa o joto hasteni lukurokno phai sok paijak, TPF no hajaknai, hai khe BJP party no hajaknai, bo tai kheno oro phai sok paijak, omo tai kheno chwng tabok tei si tei bo swkangno tabok chwng nugwi tongo chini oro Tipra TPF party ni achok phangjwk Patal Koina Jamatia bo phai sok paijak, tei srapsa bising kheno borok tabok oro yak bai yak romwi Tripura ni laibuma swnamani thangwi tongo, omo tai kheno chwng tabok teibo omo tai khe bwskango teibo omo tai chini oro phai sok paijak rokno chwng teibo kok rok kisa swngwi nailaiganw. Tabok double engine haphang, hai khe development haphang bai gwdalmani yagulo. Tak nini oro omo hai barja phaila hwnkhe, nwng puila twma samungno lukurokni hamkraini bagwi khe? Nadi, government ni samung wngkha kaisa ya, kwbangma hamkrai. Government ni 65 department tongo. O department ni joto samung no chini bagwi important. Chini o hani bwsarok bwswk je deprive wng tong, abo kaisa ya, kwbangma deprive. O deprive wng tong chwngno borok rok chwng tei borok bai tongwi wngliya, tei chwng National Party thangwi wngliya, hai khlaigwi chini bwkhao chikon chikon khlaigwi chwng regional party ma khai. Khai naraigwi hai je alliance hwnkhe bo thwngjak phigo, tei waisa khakjak phigo. Aboni bagwino chwng nukha je, je jagao chwng aswk salo National Party, chwng Congress, INPT jut nukha, Gonomukti, CPM ni jut nukha, hai phano chini borok rok nangmani twi chini borok rokni bokhorok tisai bachai maya, sak bai manthaino manwi maya. Chwng nukha tabuk Modi ji tei Amit Shah ji jotono twiwi borok bwskang thangnani musugo. O jorago chwng bacha rwgwi borokni thanigo bo chini manthaino narwkgani nango. Abo se chini daitto. Chikon chikon khlaigwi chwng ungklok tongnani ya. Main body o thangwi nijeni odhikarno seknani se. Hwnkhe ma'am no ang haino hai tei kaisa kok swngnani musugo. Omo tahai chwng rwng swrwngnairokni bagwi age rogo Kokborokno, Kokborok swrwngmung hai Kokborok subject rokno onek somoyo mane tikhlai jai age o ta. Oro tisa thani o nini yak tongo. Bo tai khe chwng nugwi bo phaijak age rogo ta. Hwnkhe tabok khe Tak sanai, Kokborok je college o phaimani, nok jotono sai mano, kebo tini siya kwrwi, jera sinai borok, borok sai mano, Kokborok je college o introduce wngmani, abo ang nije sakno NC sir ni advice bai khlaigwi chwng abono khlaio. Hwnkhe tei mo thai twma Hwnkhe teibo chwng tlangnai. Obo to ang tini chengdrop si department ni joto samungno ang yak rwnai. Belai khe hambai ma'am no. Tak chini oro development sorkar, hai khe ba BJP sorkar je hwnlai tongmani lukurok. O jag, o thaio ba BJP party o borokno lamsonai de sir. Bharatiya Janata Party emon ekta party, je kono borokno chwng lamsogo. Jotoni bagwi chini Bharatiya Janata Party ni dogar omo open. Chwng jotono no lamsogo, phai mano. Karon chwng joto miliwi chwng o Tripura no ekta kwtal Tripura banona naio. Ebong o jagao Tiprasa rokni soho jotoni hamkrai wngtho, abo chwng naio. Kaje Patalkanya Jamatia ji jeta tini siddhanto namani, omo belai nangkukmani. Karon chwng rajniti onek kisu kok to salaio, kintu chwng tamo abono chwng fulfill khai maya. Fulfill khainani hinkhe chini central government ni chubachu obosoi nango. To chwng central government bai chwng miliya tongkha hinkhe chini no loss, chini no khoti. Aboni bagwini oro phainani dorkar, BJP bai samung tangna dorkar. Ebong chwng chini hukumu mukumu, tarpore chini culture, ja himani chwng aboni development chwng khai manai. Belai khe hambai sir no. Khapangni takhuk tei bukhuk song nok nugwi ni mankha na oro kwbangma lukurok phai sokphaijak, hasik bereng, hasik hathai, hapung hathai joto kami amchaini lukurokno phai sokphaijak tini Greater Unity swnamani bagwi, hai khe ba Greater Development tobowani bagwi. Hasteni joto lukurokno oro kuthum laijak, Modi ji ni yak romwi, Montri Okra Biplab Kumar Deb ni yak rewi hasteno teibo kuchugo development tobowani bagwi. Montri Okra yakchu bo sai kwnangjak, tamo khe development tobo khe se teibo unnoti phainai, teibo thansani pohor phainai. Omo tai kheno chwng tini chini hasteni lukurok phai sokphaijakni khuk twino, bahai khe borok tei BJP bai gwdal phaimani yagulo, bahai khe borok khano bahai ma tong, borokno thaisa thaisa khaiwi chwng cherwi swnglailai. Haidi hwnkhe chwng tabuk twlwk twlwk khaiwi oro yang digi chini bukhukjwk, takhuk song bai chwng kokrok salainai chwng twlwk twlwk oro. Borok tabuk phano panda thansa khe malaimani panda o borok achuk laijak kho, baksa ba Dolai ni phaijak, baksa Ambassa ni phaijak, baksa Amarpur ni phaijak, baksa South Tripura ni phaijak, baksa Gomati district ni hangkhor ni phaijak. Chwng omo tai kheno chini bukhukjwk tei takhuk song bai chwng tini phai kok salainai chini oro kwbangma Montri Okra Biplab Kumar Deb sajak development simi se chini Tiprasa rokno tei unnoti khai manai, bahai khe bo samung tangwi tongo Modi ji ni yak romwi Montri Okra chwng Montri Okra ni khuk twi chwng haino khwnai mankha, chwng chini bukhukjwk rok bai chwng kok salainai, chini. ये आने वाला दिन और जोरदार होगा। Chwng oro ta thaisa thaini kok salainai. जो आ रहे हैं हम लोग Hwnkhe bai no khe biyang ni phaijakmani o panda o? Ujan Pathalia ni. Nini kami boro ba? Ujan Pathalia. Hwnkhe nini bumung khe tamo ba? Bisolokhi Debbarma. Hwnkhe oro phai bahai ma tongkha, BJP bai yak romwi gwdalmani yagulo bahai ma tongkha? Kaham no kukai. Ta chini Tiprasa rokno bahai unnoti tongkha? Oh, kaham no hwnwi uansukgo ta. Hwnkhe tabuk PK madam ni, PK madam ni yago phaimani bahai chajak, bwswk chajak? Khusi no. Nini logo tei sma sma rok phai? Norok bwrwi bodol simi khe phaimani? Chwla bo tongo, bwrwi bo tongo. Belai khe, belai khe hambai chwng. Hai kheno hasteni teibo lukurok bai twlwk twlwk yango chwng kokrok salainai. Chini oro kwbangma takhuk tei bukhuk song phai sokphaijak baksa ba. और भारतीय जनता पार्टी इस तरह नहीं सोचते हैं। भारतीय जनता पार्टी जैसे आप लोगों का TPF भी जैसे socio political party. Norok biyang ni phai sokphaijakmani? Chwng kheno Maharani, Gamariani. Gamariani. Tabuk BJP bai yak gwdalmani yagulo bahai haste chini bara rokni hani bwsa rokni bagwi bahai development phaikha kok hai ma? Chini bagwi le kaham khe phainai khakai ma tongo. Hwnkhe ta oro to chini CM aswk phaijak. Oro boni bagwi bahai khe Boni bagwi chwng kaham khe se ma nainai, khe chwng bono bo borok kaham khe nainai. Hwnkhe tabuk nirok twma rok samung khaijak kho, bo development tobani muchuk? Bono chwng tobo maya kho, chini omo tongo. Chini kaisa scheme hai omo tongo, bo tongo, bo sanai. Bono yang thangkhe malainai. Belai khe hambai. Tiprasa, chwngle Tiprasa, hey! Tiprasa, chwngle Tiprasa, yapiri thansa khe himsidi, yapiri thansa khe himsidi, iyang uyang tai ta uansukdi, jotono phaibai sidi. BJP ni banano romdi, jotono phaibai sidi. O BJP ni banano romdi. Tiprasa, chwngle Tiprasa, Tiprasa, chwngle Tiprasa. Yapiri thansa khe himsidi, yapiri thansa khe himsidi. Iyang uyang tai ta uansukdi, jotono phaibai sidi. O jadu BJP ni banano romdi. O kiching song phaibai sidi, o mare song phaibai sidi. O kiching song phaibai sidi, o Hajuo khum nwng bersidi, BJP bai gwdal sidi, o jadu sorkar swnam sidi, BJP bai gwdal sidi, o jadu.